by'abana cyangwa iby'abakuze ni kuri radiyo CDO akazi n'akazi. Ndahaye ikaze mwebwe mwese muko mwumviriza radio Seda akazi n'akazi. Ni radio Seda akazi n'akazi saminana ku murongo w'ijana na gatanu n'ibice indwi. Ikiganiro ku gatumba hiriwe amaki ni kiganiro uno munsi ngomba kubana na mwebwe muko mwumviriza radio Seda akazi n'akazi muri mu mitumba itandukanye igize igihugu cy'u Burundi, aho muza kutuyagira uko ngaho iwanyu ku gatumba hiriwe ico musumbya iyindi mitumba ico musumbya ayandi makomine, ibyo byose ni mukanya aho muza kutwakura maze mwumvirize nabandi ico babasombya cankwe uko iwabo hiriwe. Allo amahoro amahoro turakomeye. Ego ninde tuyaga? Zeno kumutakura. Inde? Zeno kumutakura. Ego Zeno umutakura karti mutakura. Muko ina mahoro. Aho mwiriwe gute? Wetwewe neza. Nta gishasha wo yagira abandi mu yandi ma quartier wumve ico mubasomye cyangwa ico babasomye. Gishasha. Gishasha wo tuyagira ati aha kumutakura ro gishasha nuko ibarabara ririko rirakogwa nuko ndazi akazuba ntikatse ntikababaje ico ni gishasha ku bandi bakubwira ati uno munsi twiriwe twifutse imitaka. Ego. Twiriwe neza. Ibarabara neza. Ego. Ageza bero mutaka. Nkabanegereye hanye bakorera aba. Ego. Uko twashima cyane. Umuntu bariko barabara. Niba yuko misi y'amateka imbere y'asanzwe mudandi cyera. Irumva Ego mbeze no ndakubaza ngaho kumutakura utuboga turengarenga tukibombye muraturonka ngaho. Ego twaturonka. Wow, ntiwumva none yuko hari cyo abandi harige bakubwira ati utwo ndaduheruka imvura ikigwa. Ego reka ndagushimire cyane Zeno. Ego murakoze neza. Ubandanye wumviriza radio Seda akazi n'akazi. Ego. Allo? Amahoro meza. Ninde? Pascal Murubirizi. Pascal Murubirizi. Ego Pascal. Naam. Aho hiriwe amaki. Twiriwe neza, data bifite mwikite. Nuko twingisha ko shasha nziza yubatswe neza kijambere. Iki? Isoko. Ego. Shasha. Ego yubatswe na bene gihugu bakaje na komine. Ego byo bishasha twirirwanye n'ifite. Ego. Aho iyo yaratanguye gukora cankwe bariko barayubaka. Bayinjiye uno munsi ayo namakuru mashasha no kuvuga ni ikintu gishasha ngaho umurubirizi. Ego cyane. Ego isoko yubatswe nabene gihugu bari kumwe n'intwaro. Ego nziza kijambere imeze neza. Ego Pascal ngaho umurubirizi. Ego turumvise isoko gishasha no kwisoko yinjiwe yubatswe nabene gihugu. Nta kindi uvuga ati hari n'ikindi dugomba dusumbye ayandi makartier yagize intara ya Bujumbura. Na cyane uko hari n'izone shasha ajyubakwa mu buryo bwiza bwa kijambere. Izone. Ego mu yari isanzwe hari. Igeretswe. Ni kuvuze ati igeretse gusa mugabo icyakaye mu buryo bushasha bwiza. Ego bwa kijambere. Ego. Ninde twako turayaga Pascal inde? Murubirizi Pascal Murubirizi. Izina y'ikirundi. Ani Kagoma Pascal. Kagoma. Ego. Urakoze Pascal ngaho Murubirizi ubandanye wumviriza radio Seda akazi n'akazi. Bagana cyane abone dukora ku rushinge. Urakoze cyane. Na
shimire cyane Pascal Kagoma ari ngaho mu Rubirizi mwumvise aho ku Gatumba hiriwe mu Rubirizi aho bugurura isoko shasha yubatswe n'abene gihugu ico ni gishasha Pascal ngaho mu Rubirizi atumenyesheje eka kandi yongera navuga ati ikindi gishasha kandi tubona kiri ari ciza cyane zone ishasha kandi yubatswe mu buhinga bwa none ngo izo bisakawe mu buhinga bwa kijambere ngo nayone ngo arabona ko iriko irubakwa neza murumva ko aho mu Rubirizi hatandukanye nungaho kumutakura. Allo bite ni sawa Jedeyo ego Jedeo ni sawa namura ego nawe umeze neza ndashima uhoraho wewe uri he Kajideo yamagaze ngaha kujya kane kujya kane muri kukanga kukanka ego Jedeo aho kukanka none uniki cyahiriwe twiriwe neza tumeze neza turi mu munezero umunezero uvuye kubiki tweke mu munezero twibereyemwo turi n'abantu b'abagenzi ko turinezererwa mu buzima bw'iwacu ko turayaga aho kukanka gishasha woba umenyesha n'abandi bari mu yandi makartier n'igiki ikindi gishasha ngaga muri makartier twibere mu munezero neza ikintu gishasha tuvugana imigambi yo gutungana ubuzima bwo kubaho nico uvuga ati nico gishasha ngaho kukanka uvuga ati twe turiko twiyagira ikijanye n'iterambere reka ndagushimire cyane Jedeo ubandanye wumviriza radio Sedeo kurakoze Imana kweta mbe witwa nde ni Joashe Habiyaremye mwariko murayaga Jokene yaremye Habiyaremye waremye yo hakimu Habiyaremye yo hakimu Habiyaremye yaremye ego nuko urakoze cyane ubandanye wumviriza radio Sedeo akazi n'akazi mwamaze kumva kumutakura mu Rubirizi eka nungaho kukanka Jedeo nawe navuze ati nta gishasha gihari mugabo nuko turi kumwe n'abagenzi tuko tuyaga ibyiterambere twibereye mu munezere kamahoro ni yose. Allo ni radio Sedeo akazi n'akazi saa 8 ku murongo w'ijana 5 n'ibice 7 turi mu kiganiro ku Gatumba hiriwe amaki aho mutuyagira mwebwe muri ngaho nyene ku Gatumba mutubwire icyo musumbya abandi mutubwire kana gishasha uvuga ati ari ikindi gishasha ngaha ku Gatumba kacu tubona kiriko kiza neza mwumvise nka Pascal ngaho mu Rubirizi yavuze ati aha iwacu isoko shasha yubatswe n'abene gihugu ri kumwe n'intwaro uno musi bayinjiye ngo kandi ngaha rero mu Rubirizi na zone turabona yuko inikindi gishasha zone shasha yubatse mu buhinga bwa none zo bisakaye mu buhinga bwa none ngo ico ni kintu gishasha ngaha mu Rubirizi twiteze murumva ko muri beshi mufise ibigenda bitandukanye mugenda mutuyagira mutubera ijisho nkuko twabibasabye mwe muri ngaho mu mitumba itandukanye eka mu makomine atandukanye agize igihugu cy'u Burundi. Turi mu kiganiro ku Gatumba hiriwe amaki aho natanze umwanya kuri mwebwe mwese muri kumwumviriza radio Sedeo akazi n'akazi muri mu mitumba itandukanye mushobore kutuyagira ikagishasha ngahi wanyu ka nico mushobora gusumbya yindi mitumba burya mwumvise ko bange batatu bambere bamaze kutuyagira ngaho kumutakura mwumvise ko nuturengarenga tukibombye bobo baturonka eka yanavuze yuko nibarabara kumutakuraho ngo umuntu yo barize mu yindi misi uko ubu bigiye kugenda neza ibarabara ariko rirasubigwamwo Pascal nawe mu Rubirizi mwumvise ko gishasha cazindutse ko isoko shasha yinjiwe iyo soko nayo ngo kaba yubatswe n'abene gihugu bari kumwe n'intwaro kandi mwumvise ngaho mu Rubirizi kindi gishasha ko yavuze ati nukuri turi mu munezero ntangere kubona zone shasha yubatse mu buhinga bwa kijambere
ngo izobisakaye neza cyane ngo no ngaho nyene mu rubirizi ngo iyo zone ngo iriko irubakwa. Mwumvise na jide ngaho kukanka nawe yavuze ati nta gishasha gikomeye ngo mugabo nuko twebwe abene gihugu turyohewe cyane tuko tuyaga ibyiterambere. Nimero ni 66 ubusa 16 maze mushobore kutuyagira namwebwe muri mu mitumba itandukanye muri mu makomine atandukanye muyagire abandi ico mu basumvya. Allo? Allo? Oui, muraho neza. Yego. Ninde tuyaga? Nibikunze nibaza ko agaruka mu kandi kanya. Allo? Allo? Mwana mwiriwe. Mwiriwe neza. Ndacyo nekisa ko muratera kweri yana kiraryoye cyane. Ninde turiko turayaga? Cheni twa Ndayisenga Jean Claude. Ndayisenga Jean Claude. Ndayisenga uri he? Cheni ga Mukinama. Mukinama. Aho Mukinama Ndayisenga bimeze gute ni iki ubona coba cabaye gishasha? Prema kino gishasha prema ndabona umenga. Sawa prema ndashima. Nka gishasha otubwira ari gushobora kubona mu isoko aho Mukinama ukavuga ati no munsi twarose n'imboga mbisi ico nibaza yuko mu yindi mitumba atazubana bonye. Usanzwe chewe. Yego. Kabye ko makasi nkora cyane muyanga. Ndabona akasi nyene kagenda neza ubona harebe naho nyene inyama zisimbye cyane. Gusa inyama zisimbye kubera nyene bitungwa keshi bateganiye mu nzu urabona ni hatari. Mbe ndakubaze Jean Claude. Ndagara. Nagoma ndakubaze ka Jean Claude. Allo? Ndakubaze. Umbwiye ngo wewe uri veterinary uri muyanga. Ntibikunze ko twumvikana mugabo mwumvise ko yagomba tuyagire ku byerekeye ni kibazo c'inyama ngaho Mukinama. Allo? Allo? Oui, muraho neza. Oui, ni sawa. Ego, ninde tuyaga? Amahoro. Ninde tuvugana? Allo? Oui, ninde tuvugana? Allo? Ndakumva, ninde tuvugana? Allo? Allo? Uranyo, ninde tuvugana? Ninde tuvugana? Allo? Ntunyumva? Allo? Aho ibubanza turakeneye kumenya ukungene ku mitumba aho ibubanza ku mitumba itandukanye batuyagire uko hiriwe byo byiza cyane batubwire igishasha haheruka kuwo mutumba wanyu maze nawe amenyereho gishasha amenyere uko hiriwe musa azogaruka ntikizobigitangaro ni yabibona. Nimero mu twakura ko ni 66 ubusa 16. Allo? Allo? Oui. Ni sawa. Ni sawa. Ninde tuvugana? Safia. Safia. Safia wiriwe neza. Ego nawe. Ego na mahoro mucarama hameze gute? Ni iki wotubwira gishasha babonye? Nta gishasha vrema ntabonye. Nta gishasha. Ni iki no yagira abandi nk'icyo uvuga ati mucarama ico twitwa amadwifitiye dusumbya yandi makartier ni iki cyangwa ukavuga ati icyo badusumbya twebwe nuko tutaronka amatara cyangwe ndazi turonka amazi misi yose ico nico dusumbya abandi. Ntacyo tubasumbya kweri kubera. Ego. Amazi n'urudubi n'amazi turonka. Ego. Amatara yo no munsi atigiriye ubuntu. Aho bisigura yuko uri kuvunira akagoha abantu bari ngaho mu yandi makarti atandukanye tuvuze nko kumusaga akavuga ati bwa bundi rero mucarama ntacyo badusumbya amatara agenda nkuko natwe agenda. Mukanyosha nakavuga ati sino hava ni mukira mucarama ndumvise yuko bafise ingorane z'amazi.
Safia Sawa. urakoze cyane kandi ndagushimire. Yego namurakoze. Ubandanye wumviriza radio Seda Kazi n'akazi. Ore allo? Alo. Oui, muraho neza. Sawa. Ego ninde tuyaga? Bikiri ku Mucarama. Inde? Bikiri ku Mucarama. Kiriku. Eh. Amazina yawe y'ukuri turi mu kiganiro ku gatumba hiri wa Maki. Ni sawa kweli. Wewe witwa nde rero amazina yawe? Irakoze Christophe. Irakoze Christophe. Ego Christophe. Allo? Ndako. Hiriwe Amaki uri he mbega ga Christophe? Anye ku mahira abiri Mucarama. Mucarama. Ego. Ico usumbya abandi mu yandi makartier cyangwa mu yindi mitumba igize igihugu ni iki? Sawa kweli. Ego. Ni sawa no kuvuga? Ibintu bimeze neza. Nta na kimwe uvuga ati hari ico tubasombye. Kiri Mhm, nk'igiki ngaho Mucarama. Mucarama. Ndabona iterambere n'isawa kweli. Iterambere. Rime nk'irihe tubwire ico ubona. Ndabona ko hasukura ibarabara. Bariko barasukura ibarabara. Ego nta kindi. Oya kweli. Ego. Reka ndagushimire cyane Irakoze Christophe. Muraho neza. Ninde tuvugana? Ni Aloyize mu Gatunguru. Aloyize mu Gatunguru. Ego Aloyize. Aho mu Gatunguru mudusumbye iki? Mu Gatunguru twiriwe neza. Icyo twaba tubasumbya ngaha mu Gatunguru. Nuko uno munsi mbona amapikipiki ngaha ariko arunguruza abantu. Atahora yunguruza abantu hari ingorane y'ikinoneka Aloyize. Araboneka mu Gatunguru urabona ni ikomine igira ikukira Bujumbura rirare. Nta masitasiyo ahari. Ego. Hari igihe dushaka kwiyunguruza twabura mu moto. Mugabo nko kuba twayaze. Tuba bazinduye mu gitondo. Ego. Hari habonetse igitoro. Ku masitasiyo ya muri zone Ntahangwa. Nicyo gituma ngira amapikipiki yabaye menshi. Ego. Aho rero Aloyize ngaho mu Gatunguru ravuniye ijisho abahora bahatembera ati ntimutinye ubu rero amapikipiki ariko arahazunguruka nta ngorane zihari igitoro cabonetse yagiye kunywesha maze ubu ariko yunguruza abantu ugomba gutaha natahe n'ipikipiki cyangwe ugomba kuhatemberera ku mugoroba ntaza kuyibureka neje mu gatondo ntazoyibura. Ego. Hariho n'ikindi kibazo abunguruza abantu bafise. Bivanye n'uruzi bariko barubaka rwa Gasenyi. Hariho ahantu batarakora ibiraro ariko barashobora kwiyaranja bakazunguruka ariko bagashika. Ego. Aho naho uvuga ati nta ngorane hariho utundi tuyirayira bagiye bariyungunganya bashiraho ibiraro bishoboka kugira ngo umuntu ashobore gutemberera uwundi mutumba. Ego na cyane cyane. Ego. Aloyize reka ndagushimire cyane ubandanye utubera ijisho ngaho mu Gatunguru. Nawe murakoze. Urakoze cyane. Dushimire cyane Aloyize ari ngaho mu Gatunguru haravuze ati ikintu gishasha abonye no munsi imoto ntizahora ziriko zirahazunguruka kubera ni mu Gatunguru nta ma station hari anywesha igitoro mugabo ngo uno munsi no gishasha ngo yibaza ko hari mu yandi makati hari igitoro coba cahabonetse bituma ni moto zabo zigenda kunywesha uno munsi rero ngo imoto ziko zirazunguruka ukuri kwamye. Halo. Oui, muraho neza. Yakema. Ninde tuvugana? Aberi ngarutse. Inde? Aberi. Aberi uri he? Ibugendana kijanye n'uwo yahavuze mu kibazo cy'igitoro. Oya ibugendana ni mugabo ntashoboye ko tubandanya reka Albert ngahi bugendana ni yaronka kanya yongera garuka tubwire neza. Ni radio Seda Kazi n'akazi alo.
Halo. wi muraho neza. Yego nabera ingaruka. Aruberi ibugendana. Aruberi. Ibugendana ni he? Ucume, mutumba kibungo. Ucume, mutumba kibungo. Umutumba kibondo. Kibungo. Kirundo. Kibungo. Kibungo. Yego. Aho ni muri komine? Ugendana. Mu ntara? Gitega. Muri Gitega. Yego. Ibugendana muri Gitega. Urakoze cyane. Ati rero ngaho Igitega bimeze gute? Gitega gucume. Asumira nk'iterambere. Kera hari ishyamba. Hari amashuri, hari amavuriro. Ikitukana, tukasema n'agato. Ego, uvuze ati nk'umuntu ataheruka mu mwaka uheze ati ubu ibintu byarahindutse. Amashuri, amavuriro. N'ibitaro. Mbe Arubeni. Aho kari Gitega uturengarenga tubisi akagori kabisi aho nikaboneka. Oya akagori kabisi n'imisi nikaboneka mugabo. Uturengarenga tubisi nata. Uturengarenge tutoshe. Turahari. Umusoma. Urahari. No ego ibyo abari bindi mushobora gusombya abanyabujumbura kubwira ati nk'umusoma nzosaka kuwubona ari uko imvura iguye. Agaki. Agatoki. Urakoze cyane ati ikibazo gihari rero n'agatoro mu kwiyunguruza birabagora ngaho ibugendana. Mugabo birashika kakaboneka ugasanga murongeye murabyuye amamoto murabyuye ibyuma byanyu. Yego kubera uko imoto bigira yakugenda cyane bituma bituma mugabo. Ego. Urakoze cyane Albert. Sawa. Mubandanye mwumviriza radio Sedakazi n'akazi. Ikiganiro kiba ku munsi wa mbere kugeza ku munsi wa gatanu kuva igihe cy'isaha 11 kugera isaha 12. Ego nibaze yuko zokwama watubereye ijisho ngaho ibugendana. Ego me. Urakoze cyane. Umeze mugera mu. Ego. Ninde tuvugana? Ndi Jean Dodier Bigirimana. Jean Dodier. Bigirimana, ego Bigirimana. Uri heka Bigirimana? Okay, umurera Kinama. Uri mu Kinama. Ego mu Kinama hariho wundi yari yatwakuye atubwira ati ariko amakuru ava mu Kirundo. Mu Kirundo kandi atari yuri. Jimba shaka oya mugabo je nshaka uhagaze mu Kirundo bari abimyibwirira. Usanga uri kugomba kumbwira ibyo wumvise baje amakuru mu batinde twatu barongoye. Batubwira ko reka basi tuyagire twumva ibyo wumvise ngaho mu Kirundo. Ni ku mutumba wowe wagomba tuyagireko. Muri komine Bugabira. Yego aho abaskuti bose. Abaki? Abaskuti. Yego. Bose baviri hano ikora bari imbere cyane. Ndetse bamwe baragura ingurube impene. N'inkoko wari ibintu ndetse kandi bose komine Bugabira abantu hanya ikirata. Ego ibyo wabyumvise ntibikunze neza yuko Jean Dodier Bigirimana hashobora kutwishyura ikibazo nagomba ndamubaza mugabo nibaza aragaruka. Allo? Ego ni sawa ninde tuvugana? Inde? Salvatore. Umeze neza? Yego. Uri he? Yuni mu Kanyosha. Yego. Ego Salvatore irinde witwa nde? Allo. Oui muraho neza. Ndi Benjamin mu Kanyosha. Benjamin. Wewe usubiriye Salvatore. Salvatore. Ego Benjamin.
Yego. aho mu Kanyosha bimeze gute? Acha imeze friske n'amafuta batwitagatira. Mm. Ntangwa. Mbe uri mu Kanyosha kwibarabara rya kangahe? Rya gatanu. Kujya gatanu. Ati rero gishasha utubwira ngaho Benjamin iki? Nuko turi mu maboko. Nk'icyo yagira uwundi ataheruka nko mu Kanyosha niki wo mubwira gishasha? Hameze neza ashaka no Benjamin. Yego. Igenda haheruka ameza biraraheze narahaje narahavuye inkungu gari nyinshi cyane bibu bimeze gute? Kibazo c'inkungu bunye waito. Ati rero nigumira yondi nyene sinzogaruke mw'iyi minsi. Urakoze cyane Benjamin. Allo. Yes, mu bwami bwa radio Sedeko. Muraho neza. Turashima kabisa muravugana n'umwana wa karere umunyigo munegero nganye n'umucarama abantu hagiye Damoji. Mucarama. Nyene impande yacu ngaruguru kwa kabisa kwa diaspora no nibereye niho ndabumviriye. Ego. Amansi no bwira abantu kabisa bari mu yindi mihingara. Wewe wambwiye witwa? Damoji. Oya amazina yawe y'ukuri. Mr. Umve. Nibaza turi mu kiganiro ntituri mu mazina y'ikirasta. Ikiganiro ni ku gatumba hiriwa maki nuko uvuga amazina yawe kugira ngo naka nimba koza avuga ati ni iby'ukuri uyo ariko ambwira amakuru yo kuko ndamuzi aho hantu nyene. Reka shimire rero cyane mwebwe mwese muko mwumviriza radio Seda Kazi n'akazi. Ndayisenga ari ngaho mu Kinama Jean Claude Salvatore ari ngaho kumutakura ka Safi ari ngaho mu Carama Irakoze Christophe mu Carama Aroyizi mu Gatunguru Arubere ari ngaho ibugendana ni muri Gitega Jean Dodier Bigirimana ari mu Kinama mugabo we yatubwiye amakuru yashoboye kuronka mu Kirundo muri Bugabira kadushimire na Benjamin ari ngaho mu Kanyosha mwese ndabashimiye cyane ni radio Seda Kazi n'akazi samirana ku murongo w'ijana na gatanu n'ibice 7 ikiganiro mwariko muragishikirizwa na Habiyaremye Joashe najewe ndabahaye akaganuka ndababwira ati mwakoze cyane nongera ndabasezera kuri jewe mw'iki kiganiro tuzosubira ku munsi wejo si wejo